Uma Kreda Katólika Timor-Leste fó agradese ba sarani Timor laran tomak, no mós ba governu ne'ebé servisu hamutuk durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste, buat hotu la'o di'ak no susesu. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan ne'e, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hatete, durante loron tolu ho prezensa Amu Papa, hanesan festa ida ba povu Timor, ba sarani timoroan, no festa ida ba Igreja Timor. Tanba dezde Amu Papa to'o mai, husi loron 9 to'o loron 11, sarani sira la sente kole, la hatudu hamlaha, no la hamrook, hodi kontinua firme iha estrada ninin, hodi simu bensaun, no hakarak haree Amu Papa ho besik liután. No Papa Francisco admira no hakfodak tebes bainhira haree povu Timor no sarani nia fiar ne'ebé hatudu liuhusi marka prezensa iha misa pontifikál iha Tasi-Tolu, ne'ebé ema rihun ba rihun partisipa iha misa refere. Hanoin iha loron ida-ne'e ita hotu haree kuandu aviaun, ita haree aviaun tun mai, ita hotu mai hein, aviaun kuandu semo, barak mak matan-been tun. Entaun, iha momentu ida-ne'e, loos duni, ita hotu haree loron tolu ne'e, ita bele dehan festa ida ba povu Timor, festa ida ba sarani Timor, festa ida ba Igreja Timor. Entaun ita hotu koko. Dezde Amu Papa to'o, horisehik loron tomak, to'o fali ohin agora meiudia, ita la haree timoroan sira-nia kole, ita la haree timoroan sira-nia hamlaha, ita la haree timoroan sira-nia hamrook. Estrada nakonu nafatin. Amu Papa horisehik, kuandu hasoru nia molok ba Tasi-Tolu, nia dehan: Ha'u admira tebetebes, ha'u hakfodak haree povu ida-ne'e nia fiar, sarani ida-ne'e nia fiar. Ida-ne'e, hanoin, buat ne'ebé kleur ona nia rona kona-ba Timor, kleur ona nia rona kona-ba sarani Timor, ita sempre bá dehan, povu sarani hadomi Amu Papa. Maibé ohin, horisehik, loron tolu ne'e mak Amu Papa sente duni, Timor nia domin ne'e boot oinsá ba Uma Kreda, Timor nia domin ne'e boot oinsá ba Amu Papa. Ne'e duni ita hotu partisipa, ita hotu haree buat hotu ne'ebé akontese, ita bele dehan katak momentu ida-ne'e, ita hotu kontente, ita hotu haksolok, hakarak hodi Konferénsia Episkopál nia naran, bispu sira-nia naran, amu lulik sira dioseze tolu nian, relijiozu, relijioza sira, katekistas, hakarak atu agradese uluk nanain, tanba povu tomak Timor nia naran agradese uluk nanain, Na'i Maromak ne'ebé fó ona oportunidade ne'e mai ita, hodi esperiénsia enkontru boot ida-ne'e ho Vigáriu Kristu iha ita-nia rain. Hodi ami hotu nia naran hakarak agradese tuirmai ita-nia governu. Ba iha Primeiru-Ministru, ho ninia governante sira hotu, iha nonu governu ninian, ba iha Parlamentu, ba polítiku sira, ba iha seguransa, ba F-FDTL no PNTL, ba ema hotu. I liuliu, partikularmente hakarak mensiona ba iha parte ekipa governu ninian ne'ebé xefia husi Exelénsia Señór Ministru Cabral, ne'ebé durante ne'e ami servisu hamutuk, ekipa igreja ho ekipa governu. La'o hamutuk, kapás loos, ha'u hanoin katak primeira vez iha be. Depois de ukun rasik an sempre organiza atividade boot ida hanesan ne'e ne'ebé ami servisu hamutuk kapás loos, hatudu tebetebes ita-nia unidade iha servisu ida-ne'e hodi halo preparativu hotu, kuaze fulan neen hitu nia laran. Preparasaun ne'e hahú desde Janeiru. Enkontru hotu ami hahú desde Janeiru, mai to'o iha ohin, Setembru, dia 11 ninian, ita haree katak hotu, ita hakarak hodi Uma Kreda nia naran agradese ba iha Exelénsia Señór Ministru Tomás, ho ninia diretór jerál sira hotu, ekipa, ema hotu ne'ebé durante ne'e servisu maka'as hodi halo realizasaun ba iha programa ida-ne'e, ba iha atividade boot ida-ne'e. I ida ne'ebé aas liu, ne'e boot liu hotu, hodi Amu Papa nia naran, hodi ema hotu nia naran, hakarak agradese povu Timor, sarani Timor. Tasi-Tolu horisehik halo mundu hakfodak. Balun dehan 700.000, balun dehan 600.000, 500.000, maibé ita dehan de'it katak povu Timor iha ne'ebá. Haree iha ne'ebá. Ida-ne'e mak povu, sarani no povu Timor hatudu ita-nia fiar. Ida-ne'e mak mundu liuhusi média, ema dehan katak metade populasaun Timor ne'e mai hotu kedas misa. Ida-ne'e sai buat ida ne'ebé horisehik, ema hotu haree iha misa. Entaun, oportunidade ida-ne'e hodi Amu Papa, no hodi igreja, hodi governu hakarak agradese liuliu povu Timor. Husi ida ne'ebé ki'ikoan liu to'o boot. Katuas ferik to'o iha joven sira hotu. Agradese ba ema hotu-hotu. Primeiru tanba agradese, tanba buat hotu dezde iha loron hirak ne'e la'o, ita hotu kolabora másimu. Buat hotu la'o kapás. Ema rihun ba rihun ne'ebé, ema rihun resin ne'ebé ita halibur hamutuk iha Tasi Tolu. Horisehik horikalan fila fali ne'e ita haree husi be média sira oinsá. Kapás, hakmatek, hatudu tebetebes kona-ba ita ninian. Kona-ba ita-nia tema vizita Amu Papa ninian. Katak ita-nia fiar ne'e komesa ita hatoman an, ita-nia fiar ne'e hanorin ita atu hatene hadomi malu, ita-nia fiar hanorin ita atu hatene kaer liman hamutuk, hatene la'o hamutuk. Hanoin katak ita-nia sai hamutuk husi be Tasi Tolu horikalan ne'e hatudu ita-nia saida foun ida depois de Amu Papa nia vizita ne'e, konvite foun ida ba timoroan sira hotu, mai ita kaer liman hamutuk, hanesan Amu Papa hanorin nafatin mai ita loron hirak ne'e nia laran, kaer liman hamutuk, la'o ba hanesan ohin nia mensajen rua ne'ebé nia husik hela ba iha joven foin-sa'e sira iha CCD. Liafuan rua de'it ne'ebé nia husik ba joven sira, ne'ebé hanoin husik ba ita hotu. Nia husik saida ba timoroan sira hotu. Primeiru nia husik dehan, joven sira tenke haksolok nafatin. Haksolok nafatin. Jadi ksolok halo barullu, mas barullu ne'ebé di'ak, barullu sagradu. Jadi haksolok nafatin, kanta, joga, halo buat ne'ebé di'ak, haksolok nafatin. I kontente. Segundu, i ne'ebé importante liu, respeitu. Respeita ki'ikoan, respeita katuas sira. Ki'ikoan sira mak sai futuru ba nasaun ninian, katuas ferik sira mak sai sabedoria, matenek ba ki'ik no foin-sa'e sira. Ida-ne'e mak hanoin liafuan osan-mean ne'ebé Amu Papa husik hela ba ita, mai ita rai mensajen hirak ne'e di'ak, ita hein katak mensajen hirak ne'e ita kontinua lori ba oin, Amu Papa fila, maibé nia husik hela buat lubuk ida iha ita-nia fuan. Memória buat lubuk ne'ebé nia husik hela iha ita-nia fuan, ne'ebé timoroan ida-idak, la'ós koko de'it manas, hamlaha manas kosar hotu ita sente, hein katak ida-ne'e mak sei kuda metin iha ita-nia fuan, buat ne'ebé ita rona, buat ne'ebé ita sente durante loron tomak. Ne'e duni, parabéns ba povu Timor, parabéns ba sarani Timor. Tan susesu vizita Amu Papa ninian, tanba ita hotu ninia servisu. Obrigadu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.